estimulación cardiovascular, probablemente es la parte que llama más la atención. Y con razón porque desde que la ENET inventó el estetoscopio hasta no hace mucho, era la estrella del examen cardiovascular. Y digo hasta no hace mucho porque finalmente el advenimiento de la ecocardiografía, básicamente la ecocardiografía, ha servido para que nosotros no dependamos totalmente, eso no significa que no sirva, no dependamos totalmente de la ocultación, para hacer el diagnóstico básicamente de las valvulopatías. Porque es en las valvulopatías donde la ocultación brilla, ¿no? Sí. En otras patologías como hipertensión arterial, como insuficiencia cardíaca en algunos puntos, como cardiomiopatías, son cosas muy puntuales, o sea, ahí no nos vamos a guiar de la ocultación para hacer el diagnóstico, pero en las valvulopatías sí. O sea, ¿por qué? Porque el diagnóstico básico es por el soplo, ¿no? Entonces el soplo se escucha. Y es por eso que finalmente pues, es la estrella de las técnicas de evaluación de los cardiólogos y de la parte cardiovascular. Y los diferentes sonidos que escuchamos en el corazón, sean normales o anormales, ya vamos a ver cuáles son normales o cuáles son anormales, se deben distinguir por lo menos 5 características, que son el timing o la ubicación. Le he puesto el timing porque suena mejor en inglés y porque creo que ponerle tiempo no expresa exactamente lo que ustedes deben hablar. Quiere decir que tienen que ubicar si el ruido está en sístole o en diástole. Si está entre el segundo y el primer ruido, ¿en qué estará? ¿En sístole o en diástole? En diástole. Y si está entre el primero y el segundo, sístole. En sístole. Ya está. La intensidad, que usamos una escala que ya tiene muchos años, siglos. No, bueno, sí, bueno. ¿O sí, no? No, todavía no. Sí, ha sido antes del 2000. Del 1 al 6. La duración del sonido dentro de la fase, ¿no? Y vamos a ver que dependiendo si está al principio de la fase, usualmente se llama proto, sí. Si está al medio se llama meso, si está al final se llama protosistólico, al inicio de la sistólica, mesosistólico, telesistólico o telediastólico, ¿no? Y cuando está por toda la fase, holosistólico, holodiastólico, con H, es como el proveedor de internet. ¿Okay? Tele, meso, perdón, proto, meso, tele, ol. ¿Okay? El tono, si el evento sonoro es de frecuencia alta o baja, y ahora vamos a ver cuánto es alto o bajo. Y finalmente una característica que es opcional, pero que en los soplos es donde más se aplica, ¿no? Si es la calidad del sonido, si es musical, si es como un alarido, como un bocinazo. Es una descripción básicamente clásica del soplo, ¿no? Entonces estas 5 características son las que debemos nosotros evaluar cuando tengamos un ruido en el corazón, sea normal o anormal. La intensidad del 1 al 6 es para los soplos, ¿no? Pero por ejemplo cuando hablamos de un ruido cardíaco tenemos que saber si está de intensidad normal, si está de intensidad aumentada o fuerte, o si está de intensidad disminuida o débil. ¿Okay? Esto es el 1 al 6 para los soplos. Muy bien, el oído humano escucha entre 20 y 20 kHz, es el rango audible, pero los sonidos cardíacos están entre 20 y 500. ¿Okay? Y entonces, dentro de los sonidos cardíacos que están entre 20 y 500, los sonidos de baja frecuencia son menores de 100. ¿Okay? 100 es el punto de corte. De 100 a menos, sonido de baja frecuencia. Entre 100 y 400 están la mayoría. Sí. Y más de 400, o sea, entre 400 y 500, son los de alta frecuencia. Ejemplo de sonido de baja frecuencia, el tercer y el cuarto ruido. El soplo diastólico de estenosis mitral son sonidos de baja frecuencia. Baja frecuencia, ¿sí? ¿Okay? La onda, bueno, no es que sean ondas musicales, ¿no? Porque los ruidos del corazón